Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Heart Angel Vlog Official. Ngayon guys ay kaarawan ko po ay magdiriwang po ako sa aking 40th birthday. Tiguang na guys, ayan guys, samahan nyo kami. Celebrate na, party na guys. Hey mama, happy birthday to you, and stay pretty and stay strong, and take care to your work always there, wear face mask always, and get everything in there and great. I'm not there, so take care to yourself, and thank you for sending some allowance to me before and after, and Salma, I love you,
happy birthday once again. Love you, ma. Ay, Day. Musta ka? Happy birthday. Wish lang na ako sa imo, Day. Marang good health, protection, wisdom, long life na pa sa mong kinabuhi. Many years ago pa, ang dagat sa mong kinabuhi. Ang Ginoo magproteksyon nimo kanuman. God bless, Day. Happy birthday. Love you. Hi sis, Heart Angel. Happy birthday sa inyo. Sana okay ka lang dyan. Mag-iingat ka parati. Malayo man kami sa'yo, pero nandito pa rin kami susuporta sa'yo. Wish ko sa'yo, sana marami pang taon na dumating sa'yo. God bless you sis. Happy birthday ulit. I love you. Happy birthday at inay. Ni wish na ko ang birthday nimo nga tagaan kag mayong panglawas, Ginoo. Tagaan kag kuan kaling kaalam, kalipay ug mahanap na to nimo the ones. More blessings to come. Stay, fight lang la. No matter how hard it is. Always trust God. Hi, Day! Advance happy birthday! Happy birthday! Pila na tong edad karon. Hope nga you are always happy and be strong. Always know that God is always you in your heart, and be wiseful and be alert. Be strong even in the midst of trials. Then we miss you. We miss you ni Pane. Bisan o naglagyo ta, pero ang among gugma sa mga wala na usab. Still magpabilin kang pretty. Still magpabilin kang buutan as a sister-in-law. I hope so nga your ambition and your goal in life you reach even in the midst of pandemic. Be safe, stay home, and kabalo jud ko nga madiskarte kang babae. Happy birthday! Happy birthday tita, and I hope nga sa umabot yung mga birthday magmalipayon ka, and may God bless you always. Stay safe diya kanunay. Gimingaw na jud kay minimo. Do lagyo ta, pero always remember nga ang prayers ta mo kanunay naga-extend, among gina-extend para sa imo. So be happy sa imong birthday and more birthdays to come, and God bless. Hi te! Happy birthday! Wishing you all the best in life te. Good health, more birthdays to come, more blessings to come. Laban lang sa trials sa kinabuhi te. I love you, we love you, and I miss you te. Amping dra upper minti. Happy birthday! Happy birthday, Tita Lori! We love you! Ingat dira! Mwah! Okay, maayong udto diha dai sa imuha kay udto man diri sa ato happy birthday sa imuha. Unta magmalipayon ka sa pag-celebrate sa imong birthday bisag wala din ha ang imuhang anak o ang imong mga kapamilya, pero kahibalo ko nga ang Dios dili kaniya pasagdan niya padayon sa pag-ampo, kay kami nagpadayon man pud sa pag-ampo sa imuha niya. Kabalo ko nga di jud ka pasagdahan sa Ginoo unya ang imuhang pagkagwapa magpadayon ni dili lang sa gawas kundi even din na sa imuhang kasing-kasing. Unta makauli na ka diri kay giminga naman pud mi sa imuha.
Day, usbo na ako pag-ingon. You are always protected by the power of God. Kay kahibalo ko nga, basta anak ka sa Ginoo, dili gud ta niya pasagdan. Be strong and of good courage. Unya, padayon sa pag-ila sa pagkagamahanan sa Ginoo. Once again, Day, happy birthday sa imuha, and God bless sa imuhang trabaho, sa imuhang tibuok kinabuhi nining tuig 2021 o sa lain pang katuigan nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Happy birthday. Hello, Heart Angel Vlog. Mega shout out to you. On this day of your nativity, how happy your parents see the fruit of their love. And that was the very happy and memorable moments in their life to see an angel with a beautiful smile from you. So happy birthday, Miss Lori, aka Heart Angel. Wishing you all the best in life, more success, good health and wealth, and may the Almighty Creator in heaven grant you a many more birthdays to come. No more hurt, no more pain, always be happy. So once again, happy birthday to you. Hi, Ate Lori. First of all, of course, I wanted to greet you a happy birthday. Ano bang masasabi ko sa'yo? I think I will just have to share to you a short Bible verse. Actually, it's my life verse that can be found at Jeremiah chapter 29 verse 11 that says, "For I know my plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. I wish nothing but the very best in life for you, Ate. That all of your dreams, especially to your son, will come true. That all of your heart's desires, sana ay matupad mo. And lagi ko namang sinasabi that we are here always for you. Handa kami makinig, handa kami maging sandigan mo if ever you encounter life problems dito sa Kuwait. Lagi mo pong tatandaan na pamilya tayo, and we wish nothing but the very best in you. Lagi ka pong magpe-pray sa lahat ng bagay, at lagi mo po sanang tatandaan na may Diyos tayong tumitingin sa kahit na anong pangyayari man sa buhay natin. And also, I pray for you na sana sa paglipas ng panahon, if ever man na maging successful tong vlog mo, always keep your feet on the ground. Kasi yun naman po talaga ang importante sa lahat, maging happy tayo. All the aspects of our life. Thank you so much po for everything. And God bless you. Happy birthday. Bye. Hello, Miss Heart Angel. Happy birthday. I wish many birthdays to come. Always in good health. Many more blessings to come. More happiness. And become someday successful in life. Always positive. Gusto ko lang maging happy ka or sa iyong maligayang kaarawan. Na-translate ko lang sa Tagalog. I'm happy for you na umabot ka sa ganitong taon. May magandang pangangatawan, happy life, happy heart, sa mga pinapangarap mo, unti-unti nang mararating. Just go and go.
huwag ka lang makinig sa mga negative. And andito kami mga kaibigan mo na full support sa'yo. Mahal ka namin. Andito kami yung mga brothers mo, sisters mo. Kahit wala ka sa Pilipinas, nasa malayong lugar ka man, dito sa Middle East, andito kami kapamilya mo na isa sa mga nagdiriwang sa kaarawan mo at lagi ka naming pinipray at sa buong family mo na sana nasa laging magandang pangangatawan, may blessings galing sa mahal nating Panginoon, and laging happy, and basta just enjoy your birthday. Happy birthday. God bless. Allah bless. Just enjoy your time, your day. Happy birthday. Hi Lori, it's your day today. Happy birthday. Wish na ako unta, healthy and happy ka always, together with your family, with your loved ones, and stay as sweet as you are. Avoid negative thoughts kasi minsan ganun ka lagi. Embrace the positive side, okay, para good ang year. Happy birthday! Hi Lori! I just want to greet you a happy birthday, and sana lahat ng wish at pangarap mo sa buhay ay matupad, including yung success ng YouTube channel mo, and I hope to see more of your contents in the future. And yeah, once again, happy birthday, and may you have many more birthdays to come. Angel, happy birthday to you, and more birthday to come, and always take care of yourself. Ayan, at ano pa ba? Ano ba? Stay fit. Stay healthy. Stay health always, and huwag pabayaan ang ating beauty. Ayan, and sana wag kang magbabago. Ayan, at sana mas lalo ka pang maging matulungin para always na darating ang blessing, di ba? Ayan, and more birthday to come, and I love you, baby. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Inday Garutay. Wish you all the best. And sana marami pang year na maisi-celebrate mo. And sana haba pa ang buhay natin. And sana mag-successful ang mga plano natin sa buhay. And dito lang ako lagi na kaibigan mo, sa support lagi sa'yo. And I miss you, Inday Garutay. Love you. Bye! Happy birthday, Heart Angel. Maligayang kaarawan. Sana masaya ka sa iyong kaarawan. Happy birthday. God bless you always. Happy birthday, Lori! Happy birthday, Lori! Wishing you the best and good health. Ingat ka palagi, yun lang. Happy birthday, Mami Lori. Wish you good health and your career must go on. And happy birthday. Always pray to God. Thank you. Happy birthday to you, Lori. Happy birthday to you, Lori.
mega love shout out sa aking napakabait at matulungin na kapatid. Walang iba kundi si Heart Angel Vlog. Thank you sa iyo kapatid. Inday Badiday, thank you sa iyo dahil naging mabait ka sa akin. So susuklian ko lahat ng mga tulong mo sa akin, no? At kabaitan mo. Once again, happy birthday sa iyo. Sana nasa mabuting kalagayan ka. Sana good health always. I hope things are always well for you. Then masaya ka sana sa pag-YouTube mo at update na rin sa minsan sa pag-YouTube para sa mga kaibigan mo, sa mga members mo din, no? Huwag kang mawawala ng pag-asa sa pagwa-YT. Go lang tayo ng go. So isipin lang natin yung mga kaibigan natin, no, na nagpapasaya din sa atin. So thank you so much kapatid. Happy birthday. More birthdays to come. Bye-bye. Happy birthday, Angel. Sana bigyan ka pa ni God ng mahabang buhay, maayong panlawas, ug padayon lang sa imo ang pagkabuutan. Mao ginay the best sa imo. You're such an amazing person that I've ever met in my whole life. Di ko makalimot sa imo ha. Bisag rare lang ta magkita, rare lang ta mag-text, but you're always in my heart. Guwapa kong amiga. Wala na ko ilaing daghan na istorya sa imo kay I know who you are. You're such a good person. So anyway, once again, happy birthday. God bless and your family. Amping. Hey Jen, how are you? I miss you. Happy birthday, Tita Lori. We love you. Ingat dira. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Gusto na kayo dyan. Happy birthday. Ciao. Bye-bye. Happy birthday, Silingan. God bless you. Hi, Lori. Happy birthday. God bless. More birthday to come. And happiness. Enjoy your life. Stay healthy. Stay what you are. Happy birthday. Hi, Daimit Angel. Kumusta na ka? Today is your day, special day. We wish you, Dai, a happy birthday. More birthdays to come. And God bless you always. Salamat dahil hindi ka nagbabago. Kung ano ka noon, ganun ka pa rin ngayon. Happy lang. Enjoy your day. I love you, Mama Chup-Chup. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, friend. More years to come and more happiness of your life. God bless you. Hello, mate. Heart Angel. Happy birthday to you, Day. More birthdays to come. And God bless you. Stay pretty and golden always. Wish na ko na dili ka mausab. Hantod-hantod. I love you and I miss you. Amping kanunay daday sa imong world. A few inches later. So pag next one, next na gutson? Ano to? Hindi na yaman next. Ano? Sino?
Saan na ba yun? Nawala tuloy. Ito, 5-1-45. Tayo mo naman eh, manok. 5-1. Manok. Yung manok ba tayo? Ayan. Pana. Yan na. Sige na. Game. Okay, start na. Ready? 1, 2, 3. Copyright na. Ay, ikuan mo na lang. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigay ang lahat. Happy birthday. Woo! Happy birthday. Dapat ikaw naman eh. Ikaw kayo kumanta. Happy birthday. Maraming mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Tama ba na? Happy birthday. Sana'y Malasing mo kami. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigay ang lahat. Happy birthday. Wish. Kiss! Getting stronger. Happy birthday! Happy birthday! Kiss naman dyan. Oy! Baba lang, hear me. Happy birthday, Sige, Lori! Happy birthday, Salamat! Happy birthday, Os. Os! Happy birthday. Che, labas ka, Che, kain! May kupang trending yan. Banat na yan. Sarap ng luto sila heart ng patit niya. Masarap to, paborito ko to. May Hindi ka nga kumain. Ang bilis to. Sabi ko sa'yo, alas 10 yung tapos niya eh. Uy, kuya mo lang. Sige. Oo, ako. Kasi pag ako ang pamuha, kukuha talaga ako. Kuya, Amel. Ay, kibebe ka mo. Tawaan. Mamaya ang cameraman. Oo, nagkangin. Mamaya ang cameraman. Ano yung lako kakain? Dito na. Hindi, picture mo. Lighter. I-post mo muna. Hello guys. Salamat guys sa effort nyo sa aking kaarawan. Salamat sa mga bumabati sa aking mga kaibigan sa aking kaarawan, lalo na sa YTS. Salamat sa inyo guys. Salamat sa lahat-lahat talaga na nandyan kayo, na hindi nyo ako kinakalimutan. Salamat at sa mga batchmate ko at sa classmate ko, sa mga binabati nila sa akin, sa mga binabati nila sa akin. Salamat guys ng buong at sa family ko sa Pinas, sa
Salamat kahit malayo kayo sa akin, hindi niyo nakalimutan ang kaarawan ko. Kahit malayo ako, pinapakita niya sa akin na talagang hindi niyo nakalimutan, pinahalagaan niyo. Salamat talaga lalo sa anak ko. Salamat talaga na hindi ka nakalimut kay mama, na pinasaya kay mama kahit paano. Na binabati mo ako ng agang-aga. Salamat habibi. I love you ni mama. Mamis yun. At saka dito naman sa family ko nandito sa Kuwait. Salamat sa inyo guys na nag-effort kayo sa pagluluto. Talagang appreciate ko yung mga ginagawa nyo guys. Salamat talaga guys. Natats ako ga. Salamat. Sana hindi kayo magbabago. Sana next year ulit. Salamat talaga lalo kay Miss May. Salamat talaga sa cake. Kay Kuya. Salamat sa foods. Sa inyo lahat talaga. Of course naman. At salamat din sa hobby ko na nag-effort din. Salamat sa inyo. Salamat talaga. Hindi ko kayo na kalimutan ang mga effort mo sa akin. Salamat ng mga. Yan. Yan lang guys. Salamat talaga. Wala na akong masabi. I love you guys. I love you all. God bless.